สวัสดีค่ะ Loˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui caˇ hpehˇ a ve mehˍ. Chi teˇ hkui leh caˇ hpehˇ a ve hk'awꞈ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai daꞈ sheˍ le. Chi teˇ hkui leh caˇ hpehˇ a ve mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ shehˆ chehˇ, shehˆ chehˇ awˇ chehˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. 120 g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ le Facebook fan page hpawˇ. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ sheˍ. Haw jaˇ, haw jaˇ yoˬ, haw jaˇ, ngaˬ kaꞈ haw ve suh la yoˬ. A lo, chi teˇ ha pa haw jaˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ ha pa lehˬ, shawˉ teˇ ha pa kaꞈ haw a heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hkui pawˍ vaˇ ya laˇ k'o, tuˉ k'o le a ciˉ hkeh la tuˬ yoˬ hehˉ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ loˍ jaˇ le, haw jaˇ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ loˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ meh poˬ hto mvuhˇ cha tsuhˆ pehꞈ la yoˬ ceˇ le. Yoˬ mehˍ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw haw jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ chi hkawꞈ, 100 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na taiˉ ca di le kaꞈ tuˉ awˬ ha te leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpu msiˍ kaꞈ laꞈ nawˉ peuˬ shehˆ maˍ feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o, gawˬ a ceˇ k'oˆ ma le nuˉ, dawˇ i htaˇ no hpawˇ law k'o gawˬ a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'o haw jaˇ. Dawˇ a nyi k'o, mvuhˇ hk'aw k'o piˉ laˬ miˬ yehˬ diˇ diˇ te k'o le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ piˉ laˬ miˬ sehˉ le, yehˬ kaꞈ piˉ laˬ miˬ yehˬ diˇ diˇ te k'o suhˆ cehˬ maˇ cawˬ maˇ leh haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ law k'o, 439 g'aˇ taˆ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ceˇ. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu laˇ mawˬ k'oˆ ma teˇ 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 ceˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le a ciˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ teˇ feu taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o nyiˇ nyiˇ feu taˇ laˇ mehˍ. Mehˍ saˍ rian hpawˇ kaꞈ haw jaˇ law ceˇ. A lo, awˬ viˉ ma saˍ ma fehˉ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˇ g'aꞈ toˇ leh, le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ga piˇ-a ve chaw htaꞈ yaꞈ ca guˇ-e piˇ ve ceˇ, ca nyi ve ceˇ. Le saˍ ma fehˉ le kaꞈ a lo, ไลฟ์สด te maˍ laˇ g'a mawˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ aˬ miˍ toꞈ jaˇ law k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ mehˆ haw gaˇ haw ve maˇ heˆ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma maˇ jaˇ ve le. PM 2.5 k'oˆ ve naˉ mvuhˇ hk'aw le mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ leh hpehꞈ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ gu veu laˇ ve maˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o maˇ zuhꞈ-e sheˍ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. K'o yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ hk'a cawˇ-e maˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ-a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ-a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ceˇ mehˍ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ g'a ve yoˬ mehˍ. Piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ lawn le. Daꞈ ve awˬ lawn pehˬ piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ le. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve, chi kaꞈ liˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ-aw mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ le 193 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. นายสมชาย ลาหูนะ kaꞈ le, สวัสดี ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ leh a. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ haw jaˇ le, awˬ viˉ ma na tehˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ la chehˇ ve le, laiˉ g'aˇ teˇ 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 feu taˇ awˬ lawn, feu taˇ laˇ awˬ lawn le, awˬ bon jaˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw ve leh a. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Haw jaˇ mehˍ ceˇ, haw jaˇ k'o eh g'a hpaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ eh hpaw jaˇ ve law k'o ha pa peuˬ laˇ hpawˇ gaˬ laˇ k'o, การไฟฟ้า hpawˇ le aˬ miˍ hpfuhˇ laˬ ve jaˇ mehˍ. Naˬ hkeh mvuhˇ kaꞈ suˆ ci peuˬ-e laˇ lawˬ lawꞈ k'ai laˇ law mehˍ le. Ngaˬ suhˍ k'o naˉ Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ ma te leh ceˇ, shehˆ ha pa meh, aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma taˆ la maˇ jaˇ law ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ yehˇ jaw ve hk'e ceh teˇ yanˇ kaꞈ aˬ ma te leh shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo meh aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ law k'oˆ ve le. Yoˬ mehˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e g'a hpfuhˇ ve law le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Aˬ ma teˇ hkui aˬ ma te aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le yehˇ jaw ve hk'e le yehˇ chehˇ a kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ chi ma ma taˆ la ve le chaw awˬ lawn kaꞈ aˬ ma teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Haw jaˇ ceˇ, nawˉ hpaˉ hk'aˆ meuˇ paˍ awˬ hpawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha mehˍ ceˇ oˬ le. Nyi ma sha sha cawˬ piˇ. Nyi ma, nyi ma le beuꞈ puiˉ jaˇ ve dawˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mehˆ hpfuhˇ a shaꞈ g'uˇ suhˍ mawˇ e ve ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ a shaꞈ g'uˇ suhˍ maˇ mawˇ e tcuh gaˇ law k'o le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ceˇ. Ha lehˬ chehˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ zuhˬ ha zuhˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ to mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Hk'e k'o le, maˇ mawˇ e tuˬ ve naˆ tsuhˇ a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Mawˇ gaˇ leh kaꞈ aˉ k'awꞈ suh gaˇ law ceˇ. Chaw yaˇ chaw nyi hk'aˇ suh awˬ pehˇ awˬ k'oˆ ve awˬ maˇ cawˬ law le. Neˇ hui chaw yaˇ chaw a shu kaꞈ awˬ suhˍ awˬ suhˍ pfuhˇ a ve htaꞈ pa taw, haw jaˇ ceˇ le. Sehˉ mvuh kuˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ha lehˬ jaˇ laˇ. Oˇ, ha lehˬ piˇ le, ha lehˬ piˇ. Maˇ mawˇ e gaˇ k'o ha lehˬ piˇ mehˍ le, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw laˇ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha chiˆ leh haw chiˆ haw moꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ sheˍ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve le chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ k'o kaꞈ chehˇ chehˇ kaꞈ nyi nyi awˬ ha pa Iˉhpaˍriˍ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa teˇ hkuˇ hpaˇ oˬ mehˍ le. Ha pa peuˬ la hpawˇ k'awꞈ chehˇ aw. Yaꞈ nyi awˬ ha pa Iˉhpaˍriˍ ha pa awˬ hk'aw lo 19 nyi gaˬ awˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le mvuhˇ haw hpawˇ miˬ tcuhˉ tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ ti maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ไลฟ์สด te chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le กดติดตาม maˇ te a ve law k'o, sa taˇ teˇ hpaˍ keu ve maˇ k'oˆ, ไลฟ์สด teˇ hpaˍ te a laˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ maˇ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดติดตาม g'a ga te a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo le sa taˇ g'a cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, อำเภอหาดใหญ่ le mvuhˇ จังหวัดสงขลา hpawˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma poˬ. Hto laiˉ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ kaꞈ teu leh iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve mvuhˇ awˬ อำเภอหาดใหญ่ le จังหวัดสงขลา hpawˇ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e ve law mehˍ. Kaˇ yaꞈ k'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hteh ce ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ. Po hto le Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'o, haw ve suhˍ la yoˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ la yoˬ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ la ve yoˬ mehˍ le. Haw jaˇ leuˉ a mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ hpawˇ ve saˍ taˇ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดสงขลา หาดใหญ่ hpawˇ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'o maˇ gaˬ la mawˬ sheˍ le, maˇ gaˬ la mawˬ sheˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ pui laˬ laˇ k'o lehˬ gawˇ e te leh, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ le, le zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ sheˍ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, 24 nyi 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve awˉ lawˉ pui gaˬ la ve lehˬ le mvuhˇ awˬ ภาคอีสาน hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ k'o maˇ suhˍ sheˍ ceˇ mehˍ le. 24 nyi te leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon daꞈ leh le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ pui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ meuˆ gaˬ la ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดสงขลา le อำเภอหาดใหญ่ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ, haw ve awˬ shaˉ taˆ hehˇ jaˇ mehˍ. 44 องศา hk'a gaˬ kaꞈ taˆ gaˬ ve ceˇ le haw ve awˬ shaˉ law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ 10% cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi peuˬ a nyi ve chaw le 10% cawˬ ve chaw, oˇ awˬ meh haw shawˉ hpawˇ a ciˉ ciˉ caˇ cawˬ ve ceˇ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ i jaˇ naˉ nyi a nyi k'o le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ ceˇ hpfuhˇ ehˍ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ k'o a laˇ k'o awˬ taˆ mvuh jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi haw jaˇ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ ceˇ le 42.8 องศา tehˆ g'a ve ceˇ จังหวัดลำปาง hpawˇ. Leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o yaꞈ nyi haw ve awˬ shaˉ 40 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le haw jaˇ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ cha g'a tcuhˆ k'o tcuhˆ jaˇ le po htoˇ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e piˇ a nyi, ha chi hk'aw kuiˬ hu a laˇ ve hk'e yoˬ le, ha chi hk'oˆ taˆ meuˇ a ve hk'e yoˬ haw ve awˬ shaˉ. Mvuhˇ cha tcuhˆ te k'o, hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ kaˆ pehˍ ve ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le haw pehˍ la ve ceˇ le, haw jaˇ ve law k'o suh la ve ceˇ. Kaˆ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ chaw yaˇ suh la ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ le k'awˇ k'awˇ lehˬ paˇ paˇ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi veuꞈ. Mvuhˇ cha tcuhˆ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ g'aˇ jehˇ g'aˇ jehˇ a leh kanˉ te mehˍ. Iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ le. Mvuhˇ cha tcuhˆ jaˇ leh haw jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve caˇ puˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve law k'o kaꞈ, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ k'o hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ oˉ k'oˍ na le nyi ma viˆ aˉ k'aꞈ lu g'uˇ piˍ naˍ te k'o, naˬ jaˇ e la ve le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ pfuhˇ ma leh awˬ suhˍ caˆ hk'aw geh ve law k'o, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ hpehꞈ ve chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to suhˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ ceuˬ le haw kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw te meh taˍ ve awˬ chawˇ awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh nyi ve puiˉ jaˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve htaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, hk'a dehꞈ te daꞈ kehˬ piˇ le. Teˇ ceuˬ le le vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ kaꞈ vuiˬ veu laˇ leh, maˇ te caˇ heˍ htaˇ le iˉ kaˆ hkehˇ hpu ma hk'aw keu a leh hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ le awˬ lawn k'o, puiˉ naˉ oˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le, saˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kuiˇ e puiˉ jaˇ awˬ piꞈ nyuˬ e puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o ngaˬ hui maˇ luˬ iˉ tuˬ naˉ le tuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu teh leh haꞈ shaˉ leh te caˆ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hawˉ jaˇ teh teh yoˬ. Te meh taˍ ve awˬ chiˇ g'uiˬ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le, hawˉ aꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ tcuh nyi ve ceˇ le. Hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve hpawˇ kaꞈ sha tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu yuˬ veu laˇ leh le sha tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh le aˉ meh haˉ htaˇ ngaˬ maˇ g'a k'oˆ peuˬ aˉ taˍ ve le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve aˉ meh haˉ htaˇ le, caˇ laˇ sa taˇ g'a ve website teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ chaw hk'a shuˍ ehˍ maˇ k'ai k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ hk'aˬ ve g'a tuˬ maˇ heˆ k'ai laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o, hk'a dehꞈ le nehˆ naw ve teˇ hpaˍ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ nyi sha tiꞈ taˍ leh faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve hk'a peu-eˬ 2203 pawˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˬ ve le, naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve 2208 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh suh ve law k'o le, 264 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ 11 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, suhˍ nyi sha tiꞈ taˍ leh faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ awˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve lehˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve 38.22% ceˇ le. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve 23% ceˇ. Laꞈ tcuhꞈ laꞈ haˉ shu g'uˇ suhˍ g'aꞈ tawˍ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve chaw 17% hpaˆ lawˬ ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ le จังหวัดนครราชสีมา hpawˇ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ haiˇ ceˇ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o ปทุมธานี hpawˇ ceˇ le. Teˇ จังหวัด ve aꞈ, hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ hk'e suh ve ceˇ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o นครราชสีมา ceˇ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o จังหวัดขอนแก่น hpawˇ hpehꞈ ve law ceˇ le. Chi kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui sha tiꞈ taˍ leh faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuˬ ca la caw te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, muiˉ ve le hk'a di teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hiˉ hiˉ hk'a di hpaˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ ve naˉ, kuˬ ca la caw hpawˇ ve te hpiˆ te yaꞈ leh taˍ nyuꞈ yuˬ g'a leh muiˉ ve le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve kaˇ haˍ pi maˇ g'awˬ tsuhꞈ ve maˇ jaˇ law ceˇ. Uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ teˇ hpaˍ maˇ hk'awˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˉ hk'awˆ ve le mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, le ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon hk'awˆ faˍ taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, taˍ nyuꞈ muiˉ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw hk'awˆ a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve law k'o, chi lehˬ le neˇ hui ve a shaꞈ maˇ g'a shuˇ k'ai tuˬ awˬ pon ga ga htaˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw taˍ nyuꞈ aꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw, taˍ nyuꞈ muiˉ la ve aꞈ kawˆ ve naˉ le, oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw hk'awˆ faˍ ve ceh hpehꞈ ve law ceˇ le. Oˇ hk'e taˇ te piˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, neˇ hui ve a shaꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ sha taˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, miˉ panda le, zuhˬ miˉ tawˍ k'oˆ laˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o le, suh ve ceˇ le, hu laˬ ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, caˉ daꞈ taˍ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve ceˇ le, caˉ daꞈ taˍ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le. Miˉ panda chi lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkeh piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ. นายกรัฐมนตรี Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ peu laˇ ve awˬ yanˇ, พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ yawˇ รองนายกรัฐมนตรี te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ geh awˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh le ประธานาธิบดี Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ ca caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le to nuˇ to shaˆ ehˉ piˇ laˇ ve teˇ ceh ceˇ le, miˬ แพนด้า awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh piˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ 2544 hk'awꞈ htaˇ g'a veu laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ ve to nuˇ to shaˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le miˬ แพนด้า chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh to nuˇ to shaˆ htawnˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ แพนด้า le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceh chi htaꞈ le shu ca nyi la ve naˉ le ca vuiˬ nyi la ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o 300 laˬ hk'e g'a ve law ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ law k'o miˬ แพนด้า chi kaꞈ chehˇ sha mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ aˉ meh haˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ teˇ naˍ riˍ hk'e htaˇ gaˬ leh le miˬ แพนด้า chi suh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ leh le to nuˇ to shaˆ htawnˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ หลิงหุ้ย k'oˆ ve naˉ le suh ve chi teˇ hkeh htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw suh ve naˍ, maˇ heˆ leh yawˇ ve a shaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ve le naˍ le, a shaꞈ hk'aˇ suh suh ve le naˍ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ htawnˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬ แพนด้า หลิงหุ้ย chi teˇ hkeh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve 21 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo le piˇ laˇ taˍ ve zuhꞈ miˉ tawˍ lonˉ le miˬ แพนด้า nyiˇ hkeh le chi teˇ hkui หลิงหุ้ย k'oˆ ve teˇ hkeh suh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 21 hk'awꞈ ceˇ le miˬ แพนด้า หลิงหุ้ย chi naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ leh hu a ve chaw 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ meh hk'a cawˇ-e bvuhˬ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ htawnˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ miˬ แพนด้า chi nyiˇ hkeh yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ ve ceˇ le, ประธานาธิบดี Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve piˇ laˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkeh suh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ to nuˇ to shaˆ htawnˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ liꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˍ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. A naˍ naˍ beuˬ โควิด 19 kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ pfuhˇ ma le awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ awˬ yehˉ k'awꞈ hpiˇ tawˆ k'ai-oˬ law ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ ve law k'o hk'e taw maˇ naˍ jaˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chaw le Omicron leh Delta pawˇ daꞈ k'ai taˍ ve awˬ yehˉ hpiˇ yaꞈ ve XBB 1.16 k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve 27 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui tehˆ mawˬ ve naˉ, pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ ve hpawˇ law k'o a laˇ k'o k'o le hk'e taw taw maˇ naˍ jaˇ ceˇ le. Chi kaꞈ a naˍ โควิด naˉ le, kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o naˍ ve chaw caˇ laˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ ve guiˇ toˇ ve le ha lehˬ ha k'aoˍ lawˬ k'aˉ ha k'aoˍ iˉ kaˆ hehˉ guiˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ kaꞈ k'ehꞈ ve mehˍ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh k'ehꞈ ve naˉ mehˆ hpfuhˇ lawˆ naˍ ve maˇ heˆ kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ a ma k'oˆ le awˬ shaˍ meh ve le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha g'euˆ kaꞈ hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ awˬ shaˍ lawˆ naˍ ve k'ehꞈ ve maˇ k'oˆ le, mehˆ hpfuhˇ naˆ naˆ lehˬ k'ai ve naˉ le awˬ shaˍ meh ve chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. A ma a ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le kuiˇ suhˍ nyiˉ ceˇ le, aˉ hpehˇ ceˇ le aˉ hpehˇ chaw, aˉ hpehˇ taˆ le aˉ hpehˇ taˆ le miˬ suh teˇ hpaˍ ceˇ, aˉ pawˇ suhˍ, maꞈ hpaˍ suhˍ, ว่านหางจระเข้ ceˇ, chi teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ guˇ ve naˉ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh mehˆ hpfuhˇ lawˆ ve k'ehꞈ ve chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˇ suhˍ nyiˉ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kuiˇ suhˍ nyiˉ meuˇ-e teˇ puiˉ neˇ a leh maˇ heˆ kaꞈ เครื่องปั่น cawˬ ve law k'o naˉ le meuˇ-e neˇ teˇ puiˉ neˇ a leh pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ luˉ k'u keu a leh teˇ geh hawehˬ daꞈ a leh, mehˆ hpfuhˇ aꞈ 15 naˍ htiˇ hk'e le sehˉ aꞈ piˇ ve Lawˬ k'oˍ naˉ le ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ mvuhˇ cha chiˆ leh k'ehꞈ a ve haw naˬ ve chi teˇ hpaˍ hkeh la ve ceˇ le. Awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve ceˇ mehˍ. 15 naˍ hti hk'e teh a peuˬ hk'awꞈ nawˉ gawˬ e ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ te leh mehˆ hpfuhˇ chiˇ baꞈ ceˇ. Te suhˉ ve aꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ le haw ve htaꞈ pa taw, awˬ shaˍ meh a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Kuiˬ suhˍ nyiˇ leh awˬ pehˇ g'uiˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te ve ceˇ mehˍ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, aˉ hpehˇ le aˉ hpehˇ taˆ suhˍ awˬ guiˬ k'oˆ hk'a dehꞈ baꞈ baꞈ leh meuˇ e te peuˆ nehˇ a leh pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u hk'e le aˉ hpehˇ taˆ suhˍ teˇ suhˍ ve aꞈ pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u pawˇ daꞈ leh nehˆ te leh mehˆ hpfuhˇ aꞈ sehˉ aꞈ ceˇ 15 naˍ hti hk'e teh aꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te teh leh le mehˆ hpfuhˇ iˉ kaˆ gawˬ e ve chiˇ baˬ ve law k'o le mehˆ hpfuhˇ mvuhˇ cha chiˆ leh k'ehꞈ a ve teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ lawˆ naˬ ve chi teˇ hpaˍ daꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la ve naˉ, miˬ suhˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Miˬ suhˍ law k'o pehˇ g'uiˬ maˇ keu law mehˍ. Miˬ suhˍ law k'o maꞈ hpaˍ g'uiˬ keu ve law le. Maꞈ hpaˍ suhˍ le awˬ g'uiˬ nyiˇ tawˆ leh pawˇ daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ aꞈ sehˆ ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o aˉ pawˇ suhˍ kaꞈ meh a ve aˉ pawˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Pehˇ g'uiˬ geh pawˇ daꞈ leh nehˆ te peuˆ nehˇ a leh mehˆ hpfuhˇ aꞈ 15 naˍ hti shehˍ aꞈ piˇ leh iˉ kaˆ gawˬ lehˬ ve chiˇ baˬ ve law k'o le mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Awˬ kuiˉ awˬ haiˇ teˇ hpaˍ hkeh la ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh paˍ juꞈ suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ ve naˉ le haw ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, maꞈ hpaˍ suhˍ awˬ g'uiˬ nyiˇ tawˆ leh pehˇ g'uiˬ geh pawˇ leh le mehˆ hpfuhˇ aꞈ suˆ sehˉ ve law k'o hkeh la ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ laiˉ g'aˇ iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha k'aw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve le. Mehˆ hpfuhˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh k'ehꞈ ve naˉ le mehˆ hpfuhˇ guˇ e ve teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve law k'o le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ngaˬ hui awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo te caˇ te dawˬ chehˇ ve kuiˬ suhˍ nyiˇ maˇ k'o aˉ hpehˇ taˆ maˇ k'oˆ le miˬ suhˍ maˇ k'o aˉ pawˇ suhˍ maꞈ hpaˍ suhˍ vaˇ haˍ จระเข้ chi teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ yanˇ nyi le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve law k'o teˇ yanˇ nyi ngaˬ kaꞈ ca teˇ yanˇ nyi dawˇ a ve naˉ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ mvuhˇ cha k'awꞈ to jaˇ oˬ le. Iˉ kaˆ hehˉ gui lawˬ k'aˉ awˬ le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ hehˉ gui ve naˉ. Hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ kaꞈ le mvuhˇ cha k'awꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'ehꞈ ve yoˬ le. Awˬ shaˍ meh ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ yanˇ nyi le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สปสช. k'oˆ ve naˉ บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yehˬ k'e maˇ gaˬ ve naˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve คนพิการ maˇ k'oˆ le naˬ leh kuˬ eˬ hk'oˆ awˬ g'a zuhꞈ leh tzuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le hpaˇ k'aꞈ tehˬ tuˬ ve naˉ chaw mawˇ awˬ pon mehˍ le chaw teˇ nyi ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ piˇ hk'e piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e tuˬ le k'oˆ k'o le nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a ca keu piˇ ve ceˇ. Nawˬ hui yehˬ hk'aw chaw naˬ leh awˬ to ga maˇ g'a ve tzuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ chehˇ ve chaw cawˬ k'oˆ leh awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ. Keu ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ nyi ve aꞈ shehˆ piˇ peꞈ laˇ ve ceˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo เทศบาล maˇ k'oˆ le อาสาสมัคร awˬ shawˉ maw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ, nyi hk'awꞈ paˇ awˬ jeˬ chiˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ leh คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ chiˆ taˍ oˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ ngaˬ ha pa ha pa suhˉ nyi htaˇ kaꞈ hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ naˬ leh le a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve tzuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw cawˬ ve law k'o le nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ pa taw เทศบาล maˇ k'oˆ hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ geh awˬ te leh kaꞈ สถานีอนามัย k'oˆ lo naˉ le awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu piˇ leh le แพมเพิร์ส k'oˆ ve le hpaˇ k'aꞈ tehˬ tuˬ ve naˉ le oˇ ve teˇ hpaˍ free free piˇ laˇ ve ceˇ le teˇ nyi ve aꞈ shehˆ piˇ piˇ laˇ ve ceˇ le chi kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'o yehˬ k'a hk'aw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve chi hk'e cawˬ laˇ k'o awˬ ceˬ te ve hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ le tzuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ baˬ ve le. แพมเพิร์ส ca vuiˬ k'o hk'aˆ jaˇ naˉ le hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o te maˇ g'a le hk'e k'o aˉ boˆ hpu hk'aw veuꞈ k'aˇ hk'aw le tzuhˇ piˇ kuiˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ kuiˬ law k'o g'aˇ hteꞈ g'a tsuhˇ ve tuꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le แพมเพิร์ส naˉ hpaˇ k'aꞈ tehˬ tuˬ ve le chaw mawˇ ve teˇ nyi ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ piˇ le บัตรทอง awˬ hk'aw lo piˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve ngaˇ ha pa le, ngaˇ ha pa miˬ ha pa sawˉ teˇ ha pa ve awˬ yanˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh a naˍ cawˬ ve le กลุ่มเสี่ยง 608 k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ faˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa hk'a gaˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ peuˬ ceh ceh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่ม 608 k'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ juˆ faˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, a naˍ โควิด htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve vaˆ se chi teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ htaꞈ juˆ faˍ ve hk'e le teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ hk'e te juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a ve ceˇ mehˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh chi teˇ ceuˬ le maˇ chehˇ sha ve hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ATK yuˬ leh tehˆ nyi ceˇ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˬ ve chaw maˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a naˍ โควิด tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le สิทธิ์บัตรทอง k'oˆ ve naˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu baꞈ maˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ lawˬ le caˇ htaꞈ caˉ online hpawˇ feu daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve aꞈ teˇ ha baꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti hkeꞈ awˬ hk'aw lo ca รายงานตัว mehˍ k'oˆ leh, le online hpawˇ chehˇ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Chi ve lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hpu nyi haꞈ shaˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui k'oˆ ve le sa taˇ chi teˇ law lehˬ awˬ pawˆ ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu k'awꞈ htehꞈ piˇ ve chi maˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, maˇ cawˬ heꞈ ceˇ le. Chaw mawˇ hpu k'awꞈ htehꞈ piˇ ve maˇ cawˬ heꞈ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ g'a ve hk'a suhˍ le a shaꞈ hk'a suhˍ, a shaꞈ awˉ hk'ehꞈ hk'e pehˬ taˍ ve hk'a suhˍ oˇ hk'e te piˇ ve ceˇ. A shaꞈ 66 gaˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le 600 baꞈ naˉ, 76 gaˬ ve teˇ moˍ law k'o 700 baꞈ, 86 gaˬ ve teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve 800 baꞈ, 96 awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o teˇ ha pa ve 1000 baꞈ piˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw mawˇ htaꞈ le chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve 100 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ shu na yaꞈ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui พรบคอมพิวเตอร์ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ a laˇ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Neˇ hui keu a ve maˇ heˆ, k'oˆ chehˇ ca te ve ceh kaꞈ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le พรบคอมพิวเตอร์ hpawˇ. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ heˆ ve le, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le shu aꞈ chehˇ piˇ ve shu aꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui online hpawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ le k'oˆ chehˇ teˇ yanˇ dawˇ ve teˇ pawˆ le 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 liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ heˆ maˇ heˆ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu htehꞈ piˇ ve maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ g'a laˬ muiˬ jaw ve hk'a suhˍ ceh tiˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรพื้นที่สูง k'oˆ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw k'oˆ leh baꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ law k'o, รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo geh maˇ gaˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, le บัตรพื้นที่สูง chi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw k'oˆ leh le, Htaiˇ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ hpehꞈ heꞈ ve naˉ, Htaiˇ baˆ maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, รัฐบาล cuˇ yaꞈ ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh awˬ maˇ gaˬ ve yoˬ le. Baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Chaw mawˇ hpu maˇ k'oˆ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ haꞈ shaˉ ve hpawˇ le บัตรทอง teˇ hpaˍ kaꞈ le บัตรประชาชน awˬ tehˬ tehˬ ve cawˬ ve maˇ heˆ ve law k'o le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a leh, ngaˬ hui รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ leh na laˇ lawˬ le comment bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, mvuhˇmiˬ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh maˇ gaˬ le, geh maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw geh maˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, กระทรวงกลาโหม hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ca ga caˇ ve chaw chaw g'a hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ pa daꞈ leh kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ, 113,000 hpaꞈ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˉ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ k'ai gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpu teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shawˍ a laˇ k'o le, 2,950,000 laˬ baꞈ hpaˆ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ pa taw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu g'a k'awꞈ la taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o le hpu heh ve naˉ g'a hpu daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve law k'o, te g'a ve law k'o le, hteˇ ve cawˇ ve hk'a suh te k'ai ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te leh k'ai k'o, ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a leh kanˉ ca ga caˇ kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˉ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ hk'a dehꞈ ga laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh k'o maˇ heˆ hk'a suh hk'a dehꞈ maˇ te k'ai hk'awˇ k'ai a ve teˇ hpaˍ law k'o, ca naˬ ca gawˬ leh bon maˇ daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ luˬ ve seˆ ve ca hpfuhˇ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ ga laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve law k'o le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve hpawˇ te leh hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai mehˍ. Leh le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le a ciˉ nyi a nyi shaˍ. Naˍ baꞈ teˇ chaw ngaˬ hui Htaiˇ chaw le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh kanˉ ca ga caˇ e maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, ไต้หวัน mvuhˇmiˬ ceˇ le, ไต้หวัน mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ law ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o เกาหลี mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'e leh kanˉ ca ga caˇ e maˇ jaˇ ve naˉ. Naˍ baꞈ shehˆ law k'o รัฐอิสราเอล ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ. Naˍ baꞈ awˇ law k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ceˇ, naˍ baꞈ ngaˇ law k'o Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ ceˇ le. Chi mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ caˉ daꞈ leh le, kanˉ ga caˇ ve teˇ hpaˍ hpawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ k'ai maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chaw ไต้หวัน leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o เกาหลี ceˇ, เกาหลี law k'o g'a hpu daꞈ le. Teˇ ha pa ve awˇ ngaˇ muiˬ hkawꞈ muiˬ kaꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˇ hk'awꞈ yeunˇ hkanˍ leh kanˉ hk'a dehꞈ te a laˇ k'o, yehˬ maˇ k'oˆ kanˉ teˇ hpaˍ vuiˬ kaꞈ vuiˬ g'a leh le hpu kaꞈ teˇ diˬ lonˉ yehˬ k'a hk'aw pfuhˇ k'awꞈ la gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e dawˇ leh g'awˬ k'ai a ve chaw le, a shu yawˇ awˬ to nyi ma taˇ peꞈ awˬ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ law k'o yehˬ k'a paˆ e ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hpu shi hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ yehˬ k'a kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve neˉ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ te caˇ k'o maˇ g'a caˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh liꞈ sa taˇ k'awꞈ na shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ te tawˆ la law ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le le, awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ hteˆ hteˆ te leh oˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ te hawˇ law ceˇ k'oˆ ma. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le, คอลลาเจน maˇ k'oˆ กาแฟ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, โซเดียม teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh hawˇ daꞈ chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o TikTok hpawˇ hawˇ daꞈ chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Shu awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le TikTok awˬ hk'aw lo hawˇ chehˇ law ceˇ. Shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw le TikTok hpawˇ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le g'aꞈ chaˍ g'a ve law k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh hawˇ ve maˇ k'oˆ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh vuiˬ dawˬ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw hpehꞈ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. A yiˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ a laˇ k'o, le online hpawˇ โฆษณา te leh naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ hawˇ ve lehˬ, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ htawnˍ hk'aw nyiˇ hk'awꞈ te leh le hpu kaꞈ nyiˇ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shu maˇ mawˬ dawˇ leh te g'a dawˇ ve chaw le meuˇ law k'o, shu yuˬ g'a k'o le htawnˍ hk'aw g'a mui la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le, sa taˇ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu chi awˬ lawn kaꞈ a lo, oˉ k'oˍ hk'a cawˇ e naˍ ve yoˬ le. Sa taˇ piˇ laˇ ve maˇ cehˬ ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ paoˇ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ paoˇ maˇ haˆ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, sa taˇ maˇ cehˬ ve, teˇ pawˆ k'o 100 piˇ laˇ ve, nyiˇ pawˆ k'o 200 piˇ laˇ ve le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ ve hkawˇ na tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh le, ngaˬ hui paoˇ paˍ k'o paoˇ ve naˉ yawˇ hui piˇ laˇ ve sa taˇ hk'aˇ suh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ shehˆ pfuhˆ hk'e loꞈ la ve law teˇ ha pa ve aꞈ le, awˉ lawˉ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ loꞈ la ve lehˬ, aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve 300 baꞈ ceˇ, peuˬ aˉ leh kehˆ hpu 80 baꞈ ceˇ, hk'e k'o aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ hpfuhˇ teˇ ha pa ve 750 baꞈ ceˇ, chi ve lehˬ teˇ ha pa hpu teˇ ha pa ceh yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nyu hpu teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh yehˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ leh mawˇ pa caˇ tuˬ ve, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ tuˉ k'o maˇ heˆ le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve 300 baꞈ leh le, mawˇ pa caˇ tuˬ ve 300 baꞈ leh awˬ kehˆ hpfuhˇ leh awˬ, aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ law k'o hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa le le 18 nyi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ loꞈ la ve law k'o, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ chi hpu yuˬ tawˆ g'a ve ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ law k'o 315 baꞈ, iˉ kaˆ hpfuhˇ law k'o 100 ceˇ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le a lo, na nyi tuˬ pehˉ jaˇ, ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a kuiˬ k'o hk'awꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chi iˉ kaˆ พลังงาน teˇ hpaˍ te leh yehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ tawˆ leh iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ yehˇ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า g'a yehˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui meh aˬ miˍ hpfuhˇ chi g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ sa taˇ chi k'awꞈ g'aꞈ cehˬ na ve chaw le, การไฟฟ้า hpawˇ laˬ ve maˇ heˆ law k'o maˇ g'a ceˇ. Hk'aˆ hk'aw ve aˬ miˍ le พลังงานน้ำ laˇ chi teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui leh awˬ aˬ miˍ yehˇ ve naˍ baꞈ le มิเตอร์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh, aˬ miˍ shehˍ hpaˇ k'o le yawˇ ve aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve liꞈ maꞈ cawˬ a heˆ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a ceˇ. Oˇ ve cawˬ k'o g'a-oˬ ceˇ le, baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo yehˇ a k'oˆ leh le maˇ ca ลงทะเบียน ve chaw law k'o maˇ g'a ve naˉ. Teˇ hpaˍ k'o k'oˆ laˇ ve, yawˇ baꞈ hk'oˆ co g'a ve aˬ ma te leh aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a, hpu maˇ loꞈ la law le ca nyiˉ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve a, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e awˬ ca yuˬ e tuˬ le ceˇ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ca yuˬ e tuˬ le. บัตรประชาชน meh tuˉ ATM awˬ hk'aw lo caꞈ keu maˇ g'a law k'oˆ laˇ ve le. Le, awˬ tehˬ tehˬ k'o caꞈ keu g'a ve mehˍ le, บัตรประชาชน le tuˉ ATM awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน htaˇ kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ pfuhˆ htaˇ kaꞈ naˉ le laiˉ pawˆ yoˬ le baꞈ hk'oˆ co htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn te ve law k'o le บัตรประชาชน teˇ hpaˍ tuˉ ATM ve awˬ hk'aw lo caꞈ keu a leh ยืนยันตัวตน teˇ hpaˍ te g'a ve. Hk'e k'o le, yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve cawˬ le, liꞈ bvuhꞈ ve cawˬ mehˍ le, puiˉ ve hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ca te le, maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ ve liꞈ maˇ shiˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ chaw hpu baꞈ nyiˉ yuˬ g'a ve ceˇ le. Teˇ ha pa pun teˇ ha pa maˇ yuˬ kaꞈ, laiˉ ha pa teh a leh pawˆ daꞈ leh maˇ la htaˇ yuˬ kaꞈ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyiˉ a nyi le, ca nyiˉ a nyi mehˍ le, ca nyiˉ a nyi leh hk'aˬ hk'e te g'a law k'o kaꞈ ngaˬ kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Nawˬ hui ประสบการณ์ ที่ g'a te a ve hk'e le maˇ k'e k'oˆ ma, sa taˇ piˇ laˇ shu k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te nyi ve law k'o le, hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve naˉ, hk'a cehˬ k'oˆ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ shu liꞈ bvuhꞈ laˇ ve ceh nyi k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ liꞈ bvuhꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca te nyi a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui te leh g'a laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ hto laˇ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ hto laˇ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ chaw teˇ pawˆ teˇ le, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo shawˍ yuˬ a tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve naˍ awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na nyi ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ k'o le, mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ naˍ paw hk'aw geh k'o le yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ la leh le hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˇ htaˇ ข้อมูล maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร ca k'awꞈ gu e kaꞈ ยื่นอุทธรณ์ kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ moˍ lehˬ maˇ g'a-oˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ keu biˇ poˬ naˉ hk'e te leh awˬ baꞈ hk'oˆ co ve maˇ hpanˍ k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ยื่นอุทธรณ์ g'a ve law mehˍ. Chi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ ยื่นอุทธรณ์ ceˇ le. Hk'e k'o, ce a ve teˇ moˍ kaꞈ laˬ hk'e awˬ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน taˍ ve hpaoˍ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le haˆ ca ยืนยันตัวตน mehˍ le. Teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui ยืนยันตัวตน ve law k'o le, sawˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ ngaˇ ha pa htaˇ law k'o g'a taꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Mawˇ pa caˇ ve le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ naˉ. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ kehˆ hpfuhˇ 80 baꞈ ceˇ, aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ tuˬ ve 750 baꞈ ceˇ le laiˉ ceuˬ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le บัตรคนจน ลงทะเบียน leh hpaoˍ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ยืนยันตัวตน heˆ ve law k'o le haˆ ca ยืนยันตัวตน mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ kaꞈ chi teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa miˬ hpfuhˇ laˬ ve chaw suhˉ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve mehˍ. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw, miˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ceˇ le, taˆ jaˇ leuˉ jaˇ leh, maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o le การไฟฟ้า awˬ k'e leh ca na daꞈ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o yawˇ hui ngaˬ hui yehˇ a ve aˬ miˍ le yawˇ ve มิเตอร์ k'oˆ ve naˍ baꞈ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ ca bvuhꞈ hpiˆ ve ca cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ jaˇ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi k'oˆ ma yawˇ awˬ pa ve yehˬ chaw maˇ chehˇ a ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ ha pa kaꞈ maˇ peuˬ jaw ceˇ, chaw maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa gaˬ leh mehˍ hiˉ ha hpaˆ laˬ ve ceˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ keu laꞈ k'oˆ leh chaw maˇ chehˇ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ ve htaꞈ pa taw le การไฟฟ้า awˬ teˇ pawˆ teˇ k'ehˬ leh awˬ lawn ca na nyi ve chaw yawˇ liꞈ bvuhꞈ hpiˆ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve peuˬ laˇ ve ngaˇ ha ceh tiˉ keu jaw ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hinˉ hpaˆ hk'e taˆ la laˇ k'o chaw a tcuhˉ jaˇ jaˇ e ve naˉ le, liꞈ maꞈ yuˬ leh le การไฟฟ้า hpawˇ ca na daꞈ nyi le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, teˇ hpiˆ teˇ yaꞈ e ve kaꞈ ca cawˬ la puiˉ a le ngaˬ hui chi ma ma maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui yehˇ maˇ jaˇ ve lo toˉ k'o peuˬ maˇ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ chi kaꞈ le, aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma tawˇ pa haˉ te k'o le teˇ องศา hk'e haw taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw aˬ miˍ hk'aˬ ma caˇ le k'oˆ k'o shehˆ เปอร์เซ็นต์ caˇ taˆ la ve ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ teˇ องศา ve a le aˬ miˍ chi le, haw a laˇ k'o shehˆ เปอร์เซ็นต์ hk'e awˬ hpfuhˇ taˆ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˆ lo teˇ hpaˍ yehˇ jaˇ ve law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ la tuˬ yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o haw jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ chi kaꞈ caˇ maˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa, shawˉ teˇ ha pa hk'a gaˬ le aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a caweh maˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, haw jaˇ maˇ hpaw kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a le nyi a nyi sheˍ kuiˬ e la yoˬ ceˇ. 40 องศา gaˬ ve ceˇ ceˇ maˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ k'awꞈ jaˇ jaˇ ve awˬ la pa hpawˇ law k'o ma htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ chi awˬ la pa hpawˇ ceˇ le. Haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. Hk'e te leh le, chi kaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, yawˇ chi awˬ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le yawˇ yehˬ hk'aw shehˆ maˬ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ hpaw ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh aˬ miˍ hpfuhˇ chaw le aˬ laˬ hk'e teˇ meunˍ teˇ meunˍ hk'e g'a keu a te ve ceˇ. ครึ่งหมื่น k'oˆ k'o le aˬ laˬ hk'e ngaˇ hinˉ hkawꞈ hinˉ hk'e peuˬ ve naˉ teˇ ha pa ve a. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh le yehˬ hk'oˆ โซลาร์เซลล์ keu ve ceˇ, shehˆ shehˆ peuˬ ve ceˇ, โซลาร์เซลล์ keu ve le. Shehˆ shehˆ keu ve chaw le, aˬ miˍ hpfuhˇ chaw teˇ ha kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ le. Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ hpaw ceˇ mehˍ le shehˆ maˬ le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve le, โซลาร์เซลล์ shehˆ shehˆ peuˬ a ve chaw awˉ hk'awꞈ yehˇ a k'o le shehˆ shehˆ ve awˬ hpfuhˇ chaw hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ceh teˇ g'a ลงทุน ve naˉ le โซลาร์ k'oˆ ve le โซลาร์เซลล์ le, aˬ miˍ mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ yehˇ ve le chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ daꞈ ve teˇ maˬ yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ laˇ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chi hk'e g'a te yehˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ le awˬ lawn k'o, haw jaˇ k'o maˇ hpaw k'o e chehˇ maˇ g'a. Chi teˇ hkui ngaˬ tawˇ mui paoˉ chehˇ ve chi kaꞈ hpaw leh te chehˇ a ve mehˍ. Chi teˇ ha pa kaꞈ ngaˬ kaꞈ a loˬ peuˬ laˇ htaˇ k'o, hiˉ ha k'awˇ ha hk'e ceh ve le. Chi teˇ ha pa lehˬ teˇ hinˉ ngaˇ ha teˇ hinˉ hpaˆ hk'e k'ai law mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ laˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw meuˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve bawehˇ chi kaꞈ le, yiˍ miˇ ehˉ chi k'oˆ e ve htaꞈ pa taw, maˇ hpaw law k'o lehˬ haw jaˇ tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a-o le. Tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a-o mehˍ haw jaˇ laˇ k'o le nyi ma kaꞈ maˇ sha a sheh htaˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hpaw a ve yoˬ le. Hpaw leh tawˇ yaw chehˇ ve mehˍ. Aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a cawˇ e g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Internet kaꞈ keu a ve le, aˬ miˍ kaꞈ computer kaꞈ yehˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˇ paoˉ ve chi kaꞈ, ngaˬ ve yehˬ hk'aw te a ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a cawˇ e peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ law k'o, meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve le, aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ hpaw kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ mui maˇ g'a, tawˇ yaw maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, co awˬ na awˬ nyi le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ cawˇ ve chaw พร้อมเพย์ te a ve mehˍ le. 5 baꞈ, 10 baꞈ, 100 baꞈ, hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˇ laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ, aˬ miˍ hpfuhˇ k'oˆ loˬ naˉ, iˉ kaˆ awˬ maˇ peuˬ le, aˬ miˍ hpfuhˇ naˉ le. Chaw hk'aw tawˇ paˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a cawˇ e peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ga laˇ gaˇ ve law k'o, 50 baꞈ, 10, 20 baꞈ, 5 baꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Co awˬ na awˬ nyi le, เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le, 2656972 chi ve lehˬ, เบอร์พร้อมเพย์ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu baꞈ oˇ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ga laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hpu shiˍ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ laˇ gaˇ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, เบอร์พร้อมเพย์ cawˇ kaꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le. Caˉ leh le, awˬ leh meuˇ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ naˍ riˍ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. A lo, maˇ nga e law le, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ a lo chaw yaˇ chaw chiˇ mvuh ve kaꞈ g'a cawˬ ve le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve naˉ. Maˇ nga e law mehˍ, ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw ve teˇ naˍ riˍ yaw g'a ve le, a lo awˬ g'aˇ g'a yehˇ maˇ jaˇ mehˍ le, tawˇ yaw ve teˇ naˍ riˍ chaw hk'a cawˇ e huiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le, co caˇ leh kanˉ te chehˇ leh Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ te taˇ g'a ve yoˬ le. Maˇ nga e ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ mui a leh teˇ naˍ riˍ yaw ve chaw le, uˉ nawˬ nehˇ kaꞈ hk'a cawˇ e g'a yehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˇ e peuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw le te g'a ve, haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o lehˬ te maˇ g'a mehˍ le. Te g'a chehˇ ve chi cawˬ ve lehˬ le, haꞈ ve nyi ma le, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw te laˇ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ. Maˇ heˆ law k'o, chi teˇ hkui hk'e htaˇ awˬ le zaꞈ leh le awˬ ha nyi โทรศัพท์ liꞈ guiˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ maˇ heˆ leh aˬ miˍ hpfuhˇ internet hpfuhˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ keu a leh le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le chaw ceuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ ga laˇ chehˇ ve ceˇ le, na laˇ chehˇ ve ceˇ le, na chehˇ ve ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ ceh te k'a ve dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ, ka daꞈ jaˇ ceˇ kaꞈ tuˉ awˬ haꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hui hk'e le maˍ hpawˇ k'o gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ k'o maˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'oꞈ ha 59 g'aˇ taˆ la law le YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haw ve suh laˇ yoˬ mehˍ ceˇ yoˬ le. Kaꞈ hpehꞈ hpeˆ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, aˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le. Na cehˉ na yawˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ รัตนาฝาแดง ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw ve suh laˇ yoˬ ceˇ, อำเภอไชยปราการ hpawˇ kaꞈ le a lo yoˬ mehˍ le. Naˍ tehˉ k'oˆ leh haw jaˇ ceˇ kaꞈ hpehꞈ hpeˆ hpawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ ceˇ yoˬ. Haw jaˇ, ngaˬ geh kaꞈ haw ve suh laˇ yoˬ. Maˇ hpaw law k'oˆ leh, mui a leh tawˇ yaw g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ hehˉ le. Yawˇ naˍ shaˍ kaꞈ caˬ haˉ caw laˇ caˬ heh kaꞈ le sai sai kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. วิจิตรกำเนิดกรุณา ceˇ le. Caˬ hk'aˇ sehˉ ceˇ, caˬ hk'aˇ sehˉ laˬ eˬ le. Maˍ liˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ tehꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ประพันธ์ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. นายสมชัย ลาหูนาค kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ hkawꞈ ha hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ kaꞈ taˆ laˇ oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Mehˍ saiˉ lo kaꞈ haw jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ yoˬ le haw jaˇ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ hpaw k'o, mui a leh tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a oˬ hehˉ le. Suˇ suˇ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ leh kaꞈ toˇ awˬ ha nyi ma suhˍ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ feu taˆ laˇ ve le laꞈ nawˇ peuˬ suhˉ ve ehˉ le feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ yoˬ le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ ngaˬ shaˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh nawˬ hui awˬ pon cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha awˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, chehˇ sha mehˍ, chehˇ sha mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ peuˬ nyi nyi le yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ve le, g'a ga comment laˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le naˍ le nyi nyi shaˍ. Awˬ leh meuˇ maˇ k'ai heꞈ htaˇ naˉ, YouTube hpawˇ tawˇ k'o 660 g'aˇ hpaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment laˇ ve 1000 comment law le. กดแชร์ g'a ga te laˇ ve 76 chehˇ law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga กดแชร์ laˇ ve teˇ laꞈ sheh le le teˇ nyi ma le le le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ laˇ ve 810 law mehˍ. Huiˉ naˍ baꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ ehˍ te le huiˉ vuiˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ ma te kaꞈ te poˬ te leuˉ ve law k'o maˇ g'a laˇ k'o nyi ma naˍ la ve le. Chehˇ sha lawˬ ehˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a lawˬ ehˍ te mehˍ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ. OK, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Le chi kaꞈ aˉ poꞈ hk'aw ve yoˬ, aˉ poꞈ kaꞈ maˇ hawˇ nawˇ. Chi teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le chaw, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve le. Dawˇ cawˇ ve law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ saˍ laˇ. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ piˇ daꞈ le, maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'o, taˇ k'awꞈ yuˬ caˇ laˇ le. Shu awˬ lawn k'o taˇ k'awꞈ yuˬ caˇ laˇ naˉ le. Awˬ lawn k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tcuh gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.